Lizo e preden, e derou ar pevarvet kamvet. Evel ur beus gwelet en abadan zibrean ema o paouez ar bredeniz de voutad aloubet gant ar romanet, gout e wem saour renet gant karaosios hag alektos. Ar ravolt badas mur a zeg vloaz, ar ok bout dismantret gant donidigez ar roman Constantius. Ar c'houdese rouzam jont ur moustreris sa restartan. Ar rebelet benekan yeaz davet an orz, degemeret gant ar piktet, didreriet aneo. Izio vo taolet ur sel war ar pez lias a hed ar pevarvet kanvet. Uchanvet medurun etre an engounou koz hag ur gravez nevez. Padouderat dek bloaz, ar ok ma tigres kask ar gouaz war an enez gant mao Constantius a donidigez i vab, Constantin. Inez, dilenet keizar ar hourno gant i wizion, ur laoz gouri mineurez preden di officerion, ar ok stalian e treverom. Hag a ze e kreñvi aotrouniez o romanekaat ar hiodedou galian. Hag o vrezelain a enep ar manet. Bet ur gudenn eus chom memestra. Pen eus gour lakat e atrouniez war c'holno gebez, a lakat d'ar pobloù liesseurt chom mep mont en eptan. Ur galian, ur breton, ur spagnat pe ur roman a zo ken disanval o doare ou etrezo. Petra ober avet lakat an ol de zeselout ar roman evel o fenn na meitan. Avet Konstantin eus ket diskoun gwellor eget tiorenan pellor c'hoaz ar vez doue he lan impaler. A redian an ol pobloù du azelain evel ma vefe un doue. Hag evit enkorfan diaz veli an impaler war ol ar giode d'urin, e tiba bar c'hwez an iol, un arwez hag en deus pep broad un doue hag e glot ganti. Hag un an anezho a zo brudet mat en impalerie sabez, Sol Invictus. Sol Invictus eo doue an iol avet ar romanet hag a zo bet kemechket gant un doue zindez europat koz, an vet mitra. Doue ar golou hag ar rezded. Ewe an kouyet e kolnog, doch tam eo a zelet c'hoaz e tiriadou ar reter evel ar peset. Gallout an iol a veze a zaouezet braz gant an ol pobloù da c'houlse. Ur elor kavout en anoio disanval evel legous gant ar geltet, Apollo gant ar c'hleisis, pe ba e reter. Avet Konstantin hag impalerien na la bretor, diore en azelerez doue roman an iol ewe en doare de gen da zain all an doue en iolel dit an anno Sol Invictus. Hag inez a zeut amatam de vout doue penna an impaleriez da marese. Azelet e veze en azel diez, an vet mitraoum, hag ur c'heller kavout c'hoaz e zouandei. A ed ar zou an orz dre stol, en Alamagne, e preden, hag e c'heller kavout roudou e brez oken. A hed an ar zao, rakedo du man e veze staliet barbrasan alegian o roman, nepelos an enebeurien. A c'houdese vez koet monezioù e pepler gant skeudenn an impaler, an brouget gant doue an iol Sol Invictus. Avet lakat ba pen an dud eo Konstantin dec'houezour an iol hag eus kin war douar ol ar broadao. Bravezi o 300 era berz a zeul doue iolel ar romanet gant ar begen eo eus pep broad. Ogen ne veze degemeret nameid ar botret eno, a daouet hol tremen lidou an lezain a bout kevezoleit avet resif pladet an vat eus an doue iolel. Skeudenn an impaler. Ar werin kemendag an ol va oezet, difennet devon e barz an azeul diez, vir pepuni o lid o do doueret lerel. E bed ar geltet e o lidet alies mat c'hoaz, douet e velesos, soukelos, pe taranis. Ogen, e reter e sav a bo e meur ar c'hantvedou ur gravez nevez. Gwerinelor e reter e get e kolnog da c'houlse. Gravez Jesus Christus. Deut er bed da gemen ar peor dan dud e bed a beiz. Ur c'heloumat avet ar en e felket eo gouzanv brezilio a breziadeneo dizean. A ba oe re bel e ve nachet gant ar gristenien a zeul an doue iolel kement agini an impaler. Hag avito neus namet un doue guir, deut er bed e korf o salver Jesus Christus. Ur blegen sokial ne c'haleket digemer an impalerien ziwehan. Hag o deus kroget un eskin braz war ar gristenien.
E derou ar pevarvet kamvet e songer eo kristen etre ugen a tregont de sar poblans e reter an impaleriez. Trama neus nameit etre pemp a eiz dregant a kristenien e galia a apreden. Pez an avez mat Konstantin hag evel fet an lakat I graban war reter. A dud varnañ an impaleriez dit an ur pen emken eo ibal nemetan. O welout eo golvrudet likinius, impaleur ar reter, goude ieskin war kristenien neverusan, e tivis Konstantin chanj pen darvas. Hag bloavez yeo 300 e androz ar kristeniez. A dont de vout difennour pennan ar kristenium. Dresse, al diskouez youl le bain evel un embrigaden dieu bain neus ar kristenien, eskinet reter. A kerkent e lor ivrezeladen. O topan all l'ur roman neus ar c'hournog, a rog treuzañ an alpao, a mont de gemir Pannonia da gantan, iziou Hongaria, a gol reter an impaleriez da c'houde, e 300 pevar valugat. Goude gambraz Adrianopolis eo diskaret likinius a Konstantin eus de vout impaler nameit an Roma a beiz. O taoulennan I ben evel dec'houezour an diwinitas. Ar verañ ar ger dispiser ale bout meizet evel doue ar kristenion kement a sol e victus, doue ar baganiz. A c'houdevez e ruinto tamatam ar gellout eus ar vriantinellez pagan, davet an eskibien kristen. E 316 a tregont e varv Konstantin a pep e vibion no erez ul loden eus an impaleriez. Un an ho, Konstans, erez ar c'hornog, a turen ara ar kristeniez o sevel Elizio e leiz, trech-tol en Italia hag e su Galia. Trameo berzet muamia lida o ninke kristen. Un enebiez gresk etre ar baganiz a zo kentor milorion hag officerion uel an ho a mi bien Konstantin, kevret gant an eskibien, difenorion a kristeniez, kravez tostor da werin. Ar vriantinellez c'halian a breton war evo daou de ho nachain o c'hravez pagan, koulz pe goulz. A pe an druin touz ar kristeniez, pe vin diskaret, pe gwaz ar c'hoaz. E ser an noz trihouer-c'houevreur 300 an terkant, e kerz un evod meur en Augusto Dunum, izio otin, gant penou milourel uelan ar c'hournog e sav un nerien a enep an impaler Konstans. Peur vur an ao red iskarz, e piou reno en iblas. De c'hortoz kepel a rog ma teuias warwell unan hag eus ar c'hopen ouz ar blegenmañ. Garnet e bovez 303, e Samaro Briva an vet Amiens izio an dei, eus un tad breton hag ur vam Frank, Magnentius a zo un officier eus ul legion ralian hag en deus tizet an tit komez, kevatal hag an tit kont. Inez, hag e huie vefe klasket war l'air un impaler nevez, e guit an deil ur penadigalzer gant e wizion, a rog distroañ gwisken gant an toga mouk. Da la varede, liou an impalerien. A da eul e sav un davaden. Perak, e glas gouzout an deil. Perak eo gwisket Magnentius gant un toga mouk. Deus tag eo ar breton a Frank, gwech d'or dieu bain diouz impaler ar kristenien. Neoaz, goude bout diskleriet d'anno le voad digoret al lidou pagan gantan ar rouet muur a frankiz da bep broad e o kant malet ganto, a degemeret evel pen nevez ar c'hournog. Kakent ameo ar galout gantan e kas un nebeut de se wizion de gavout an impaler Konstans, map Konstantin, a zo tehout da vet ar sud re ar Pyreneo. Hag aben eiz dei goude Tolstad Magnentius eo bet kavet a lazet kerkent. Bremañ eo Magnentius an avezet evel impaler ar c'houlnog ebez, ar c'houlnog epken. Ra kentuol eo kounaret bre ar Konstans, Konstantius daou, impaler ar reter. O welout anter an impaleriez oeit digant gallout e diegez, a kol unan eus yezel war rundro, lazet gant ur pagan ouz pense. Ne pa do kepel a rog ma tarzo ar brezel e trezo, pio e chou trechour war an inial. Magnentius, an eni a zerrouez hag evredigez pagan en gounel, pe Konstantius daou, difennour ar kristeniez hag e eskibien.
Gwelout un peu la nistarman ran gantañ. Trugarez vras d'or da voudolien an abadenn petek pen, mar d'or bet plijet gantir a let komandantain, ran an archadenn da dudal, pe roi ino sonj romantarenao a gal. Ma laver d'or ken a vog an ur ran nevez, ken a c'hentan.